to just content creatorship ঠিক da borok video khlayo lukuni buskangro video khlayo lukuni buskang khlayo borok logi tongo video khlayo ro umsuksi borok ni tai kunia ani motin nohor mangka kunia borok logi ri tongkha kui tongkha. So finally dolok misunderstanding kaisa tongban obo clear ongi thaka tangai mole dolok kharcha borok comment khaitani wa obonon je mistake ke pori oi jacob deor omai ke sao je bonus suila hinjangma hai ongjak khata dolok omo ranjit bon kuno suila himania ranjit devor mano prime time no boni bihi gusa potam saka pohor ke hiru po dong tv ke suila haisi nangano si hainu khata nang si hainu khata nangano bai ke si hainu khasa ha hey Ranjit nang bai ke si hainu kha je dongo tv ni slai phano pohor si kaham pohor hero hini saman si omai ke mistake ke pori pai khata umune tuin dongo tv kaisa pus ka ke omai ke comment pori thani mistake ongoi slai no suila nogoi sajak tui ongkha lukurok obo kha ta nang sidi jacob deurma bu belai kha khamsa takhuk Ranjit hinki dolok tam sakhnok bujima kana takhuk Ranjit no apology sanka haidi ke dolok chung na legena umo bahai jat comment no pori thani omai ki mistake ongi thagas Ranjit omai comment khai kya dara pohor no hero dongo tv slai haisi oh my god asuk chicken cha wordless omai ke saung tai tam sasi nai next no ka dolok bukuk sanjana no bengal telangoi toni puron simino asuk markin je kok kasa fika takhuk pohor tai bisal no toine asukn kok kasa fika taungoi hinki dolok jacob debumna bai sanjana ni bani mama tam kok thalke kisak knoi na ji to just content creatorship ঠিক da borok video khlayo lukuni buskangro video khlayo lukuni buskang khlayo borok logi tongo video khlayo ro umsuksi borok ni tai kunia ani motin nohor mangka kunia borok logi ri tongkha kui tongkha sir no tabu nung sao rang pusani hisab ria buma base sana nung sungjak tongkha nei tangi borok le rang riang ba nong no obonota angamuna he borong no matai ti prasani garden rokni busanam khilai keble a kokno bang sakable ge abuge amon norong ni family matter amang tai kuno sanani omai fesung omonji sikang no faijak 10-12 bosor sikang no sung khlai faijak bujikha da te lukuni biskango kabui phunungnani hai phunungnani ira sire ama chini niti okri amo o ebrem muchangya tini norok complain khlai horo norok ya complain no norok no wansugiya prisedi ang sanan musungya ang to sikang ni simno ang mokol gadaliange ang saire phakya ang saimanu biskango boma hai ingna ingyang joto sai tlang obonota sir ha ang abonoko sir are thana sang waisusi ko wansung go omo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toile ha rogino tui shooting khlaile ma hai tong lai blasa tab sungoro media kok ti saka hanggang ke sungno saya abo jung sana mo musungya tab nung je sawo norok kuno rang hisab mai no kun borong no rang rajagya bonu khungle borok saklai ro oso rang chubaka nukuni borong ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak thangi yasang nai robo nukuni borong thani ni yasageriyo ngangge nukuni borong no joto kisu handle khlayo norong yo mai ke khlai jaka mai khlaja sir boro mang joto nai tongkha boro baiso mo kono hisab ji phuno gya gata busuk rang tongko busuk bai kha tamamo kuno hisab kre phuno gya sir phuno gya khai maya dara ni je khotong ji saimaya logyo tongisi norok bung bufang norok si joto handle khlai na ni nango borok tan bagi handle khlai tongwa obonota sir borong to te kaisa ko borong to hai amti hai khaiban to bong to jo dai to thap saja ya he diwa sir kanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rangya saknani kuno kuskrei haipun borok ya sakha mo sanani amani thaniya lukurok jaha to bongo chubaka ko kha lukurok borong no matai bo sanam khila keble borong no matai ti prasani garden rokni bo sanam khila keble a kokno bang sakable
ge abo ge amon norong ni family matter amang tai kuno dolok finally da pohor kaisa reply dikha je bono hero hinjang man to ni asake no controversy oi toka je jago bongma ke sabi kha je hero uma hiya je borok tiprasan bogai bakha gulise mane boss hero uma hiwa so khaiman be kuno hero ongya samanon to ni bokaisa reply dikha bosaka uma ke sung real hero ya sung dafani samung tangjang naisi sung dafani chelengjak naisi juno hero sunamoi Kevin Bakata Sabaji. Please, da bohor gana umai ke sabi ka bono hero sunamunyai. Baksa borong ni bakanta Sabaji nish hoi pe khata. Abu asuk makin social media o controversy ogman nugoi mani teor mam kaisa post dikha. Mobile khulo ke no balai mani mang nugu sak no bolai layo tortak layo neta rokhe ut phaipro semino kok bang layo. Abu ni bagoi no tiprasa share kaya hinjago. Te entertainment khaina nanglia bayarok tamsaka dolok no kahamke bujin makna je sak no bolai samse sabu kaham umo bolai ta tai neta rong kogno bo jaga tisaka bot phaina pura siming neta bai neta ei bosi hamya angsi kaham umai ke salemanon bo ei jaga kok tisaka ja umun tui numuni kotho kaisa umai ke share khaika media ni samung tamo boi tonglai manjang mani abudi news tiprasa ni bagoi tamo sacrifice khaika media rok tamno phono goi mankha media rok 2 megapixel bai video khai upload khaike no media abuda ongkhor di ground report khaidi kubuino phunuk di tabuk bu jaga school kuroi lama kuroi nungjak nai tui kuroi abono rokno phunuk di corruption ongmano rutugoi kariti abono si hino report media hinke si nono hero hinani hinke dolok no puji makhana sabni kok no o jaga ba sabni kong ti chai sakna kamke no puji makhana je hero seklai mani kok no o jaga bo sabuta asuk make controversy ngoi jani point of view tui kok salai tong ka jago tini takuk da bogya bakunu sup tong imane haide bo kaisa umai ke share khakya reporter versus social activities hero seglai tong laikha da bogya bo u kong no pogai thangkana je da pohora konbar kuno bol no hero snamdi umai ke khinja kya da bohno lokurok je real hero hino tango hinke bo jugya borok nang subau hain bagai ma real hero hinuta hinke dolok tinin bagai asudon ongla sinai subscribe khaidi takon kabang ko borok subscribe khaije gya tong hinke subscribe khaidi